Anyanyae ma President William Ruto kuma Ukamba nĩmaendeea kũmũkima na ndeto ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kũendeea kũneenea naĩ nthĩ ya Kenya ndamũkanĩ yake nthĩ ya Amerika. Matongoew'e nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka. Atongoi aa nĩmamũweta Gachagua ta wĩna mĩtuo mĩthũku na nĩwaĩlĩte kũkomanw'a na mĩao asyokethya vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Atongoi aya maineena kũya Kilome, kaũndĩnĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlungu kya Mwala nĩmavũthĩĩsye ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩmaweta ta ũendee na kwananga ĩsyĩtwa nthĩ ĩno ya Kenya, o yĩla we wĩna mea kana wendi wa ũtongoesya nthĩ ĩno. Na anaropokwa huku kwote, huku kwote. Na mimi naona itakuwa ya muhimu sana huyu mtu ambaye is a disgraced former deputy president akisharudi hapa Kenya, I think the first thing akiland hapa JKIA ni aangaliwe vizuri vizuri, apimwe akili yake, tujue kama hiyo akili iko sambamba. Kwa sababu wewe unasimama on international platform, international platform, unaambia dunia mzima kwanza kwamba Kenya inashirikiana na Al-Shabaab. Na hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ndio unataka wewe uongoze, ambayo unaambia dunia mzima iko na shida. Nake mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli weta kana mbunge ya Seneti ya Kenya noyo ĩna vinya maũndũnĩ amwe kũvĩtũka nthĩ ingĩ, na kĩla Rigathi Gachagua ũtwaĩĩsye nĩkĩtonya ũleũsya matunda. Hakuna venye Senate ya US itasaidia Kenya. They are not going. Na the motion in the Senate of US is a private member's motion, not the Senate of the government motion. Hiyo ni ka motion ka mtu personally ameleta hapo Senate. And the conclusion will be not admissible. It will go that way. Because if you see the set standard of law in the international community, the procedure is not there. Now, and I will tell our former deputy president, even the Senate of Kenya is stronger than the US Senate in terms articulation of matters of this country. Mũyumbe Vincent Musyoka aendeea na ũweta kana ndeto ila Gachagua ũendee na ũneena nitonya kũtheea maũndũ ma ũvungũlo wa mũuo kana kũkũĩthya atalii kũlika vaa nthĩ ĩno ya Kenya na kwĩkĩa mũio mũito kwĩ mwene nthĩ ũla ũĩvaa koti. You know, we cannot do politics on matters national security. It is not possible. It is not possible. Wewe mnajua Kibaki aling'ang'ana sana na mambo ya kumaliza mambo ya Al-Shabaab. Kweli ama uongo? Tulikuwa huku watalii, ni shida kupata watalii. Wewe wakati unasimama kwa national platform, international platform, unasema Kenya iko na ushirikiano na Al-Shabaab. Hiyo ni kumaanisha kuambia watalii mchunge, watalii ambao wanatuletea pesa. Sasa hiyo pesa kama haitatoka kwa watalii, itatoka kwa mifuko ya Wakenya. Meaning that by absence ya watalii, that gap is filled by Kenyan taxpayers. Aa onthe kwa vamwe maivũthĩĩsya vyũ wendi wa ndongoi ĩno kana Rigathi Gachagua kwenda ũvulana na mbaĩ ya Mũkamba. Maiweta kana matambya ala Gachagua ũendee na kwosa nĩmatonya kwanangĩa kĩsio kya Ũkamba ĩsyĩtwa yĩvo ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo. Saa hii yako US, anaendelea kuchafua jina ya nchi yetu ya Kenya. Sasa sisi Wakamba watu tuko wazuri hivyo, tutafuatana na mtu aliyetolewa kwa serikali kwa sababu ya kulemewa na kazi? Tutafuata mtu anachafua Kenya? Mimi nauliza swali moja hapa Kilome. Sasa sisi Wakamba tumekuwa so cheap and so useless. Tufuatane na mtu alifutwa kazi kwa kushindwa na kazi? I want to even tell the Wiper leader, ile jina ambayo umeweza kutengeneza, chunga isiharibiwe na watu ambao wanaropokwa ropokwa. Hiyo sio, yani hiyo sio nafasi yako. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.